ということで、じゃあ次は、ブライアン・ワイチン・チュンさんからの1時間のトークを引き続きいただきたいと思います。これをそのままこの、パソコンを使いながらやるわけなんですけれども、これでいけるかな？来ましたね。はい。はい、OK? Yeah. So maybe you can start your Okay. presentation. And so, good afternoon. My name is Brian. So, unfortunately, I cannot come to Tokyo for this meeting because of the virus. So, you heard about it in the ship in the Yokohama that there's a lot of virus infection. So, we are very difficult to go out of Hong Kong at this moment. And in the talk, I'm going to introduce my two works related to software coding. So the first one, 50 Shades of Grey, which is the award-winning artwork in the Japan Media Art Festival a few years ago. And the second work is the new one on machine learning and artificial intelligence. はい、本日は、私のネームはブライアンです。本日来たかったのですが、横浜でのコロナウイルスの、が、増殖しているということで、本日来られませんでした。で、本日のトークは2つをお話しする予定です。1つは、ソフトウェアコーディングの話と、もう1つは、マシンラーニングと、何でしたっけ、AI の、はい、話について少しお話しする予定です。Okay, yeah, Brian, you can. Okay, I will share my screen in the PowerPoint and start the presentation. 画面を共有させていただきます。And so this is the two artwork I just mentioned. これが先ほどお話しした2つの作品になります。And I also thank Mika-san and Hitaki-san for the invitation and also Hiro-san for the translation. 今回お呼びしてくださったミカさん、秀樹さん、あとそれから翻訳者のヒロさんに感謝申し上げたいと思います。And I also bought this book in Tokyo last month when I went to see Untitled exhibition. 先月東京に行った時にこの作品を拝見させていただきました。Thank you very much. Okay, thank you. And so this is some of my details. I work in the Academy of Visual Art in Hong Kong Baptist University. これが私の、香港ですね、新海大学の視覚芸術院でのオフィスになります。Okay, so my research area is mainly in computational aesthetics and also interactive art. And currently, I also work in machine learning as well. 私の専門分野は2つになりまして、1つは計算論的な美学と、インタラクション学というようなもので、現在もは、機械学習などを使っております。And these are the two books I published related to the programming with pure data and also OpenCV. こちらの2つの本は私が出版した、プログラミング、OpenCV などに関する本になります。And the first artwork is this one, that in 2015, this is the 50 Shades of Grey in the Japan Media Arts Festival. 最初のご紹介する作品は2015年に文化庁メディア芸術祭で大賞を受賞した作品になります。So the artwork is actually 6 panels of computer source code framed in 6 programming languages. And those languages are once very popular, but nowadays mostly obsolete. So executing any of the codes will generate the identical graphical patterns on the left-hand side, that is 50 shades of gray tone. こちらの作品は6つのパネルから
成立しているものでありまして、コンピューターのソースコードをそれぞれのパネルに表示したものになります。でそれぞれのコードっていうのはですね、今、昔は人気があったんですけれども、現在もう使われていない、時代遅れのものになっておりまして、これらのコードはすべて同じ50の、白から黒に、トーンがグラデーション上に変わっていくようなものを同じ表現をしているわけであります。So to me, the graphic is not very important. The important one will be the source code in display. 私にとってこのソースグラフィックスっていうもの自体が重要なのではなくて、このソースコードの方に面白さを感じているわけであります。So the background of this is I used to teach computer graphics, and students need to write a little bit computer programming in order to produce the graphics. And in the first day, I usually ask them to take photos of some patterns they can find in the campus. And I ask them to describe the pattern in simple English sentence. And after that, I also ask them to redraw the patterns by only following the English description. ですね、私、コンピューターグラフィックスの授業もしておりまして、その時の一番最初の授業で行うのが、次のようなものになります。キャンパスの中で、写真を撮ってきて、面白いパターンを見つけたら、それを学生に選んでもらって、で彼らにそのパターンっていうものをその英語の文として、記述してもらうわけですね。で最後にこの記述した英語の、記述から元のパターンっていうのを再構成してもらうということをするわけです。And so these are the sentences they wrote in describing the pattern. こちらがその実際に使われた、その英語の文になるわけですね。But they find it very difficult to reproduce the pattern by just following the description to draw. So my question will be, would there be any better way to precisely describe the image such that we can reproduce it afterward? 実際にやらせてみるとですね、このパターンを実際に記述から再構成するというのはとても学生にとって難しい作業になりまして、ここで私が問いたい問題というのは、他に、この再構成するのをより良い方法というのはないのかということであります。And this led to the study of programming language. So the language I used in that class is the name is an open source language called context-free art. こちらがその授業で使うその、プログラミング言語になりまして、オープンソースなんですけれども、コンテキストフリーアートというものを使っています。And context-free is actually one of the 4 types of grammar in linguistics defined by Chomsky. これらは、チョムスキーの、文法に従ったような、オープンソースになります。And these are the sketchbook the students produce when they need to work on with the assignment. こちらが学生の、回答になりまして、実際に、やった学生の回答になるわけです。And eventually she produced these graphics with the animals and the trees. 最終的にこのが再現したのはこの動物と木というのがあるようなグラフィックスを再構成しました。It was only done with programming without actual drawing. これはすべてコンピューター言語でしたもので、いかなるドローイング作業というのが入っているわけであります。And these are also some samples of other students' assignment. こちらも、他の学生の、課題の、回答というふうになります。And so I asked myself, how can computer codes become the subject of art? And can we also treat codes as some form of notation in visual art? ここで私は問いたいのが、
コンピューターのコードっていうのが、アートの主題になり得るか、どうやったらなり得るかということと、コードっていうのを、ビジュアルアートの技法というふうに取り扱うことができるのだろうかということを問いたいと思います。So I go to this very old book from Nelson Goodman. It talk about languages of art. それで私はその、ネルソン・グッドマンの記した、ランゲージ・オブ・アートという本に立ち返ることにしました。And it's classified two types of art. So the first type is like painting. So the painter paints the paintings directly. And the second type of art is like music. So the composer composes the score. And then the musician will take the score to perform the actual music. 2つのタイプのアートが考えられると、1つは、画家が、絵画を描くと。もう1つのタイプとしては、作曲家が、楽譜を、作曲すると。で、さらに音楽家が、音楽を、演奏するというようなものの2つの違いがあります。And usually we will also consider musical notation or score is actually a piece of artwork, especially like those from John Cage. 実際にその音楽家の、楽譜というのは、作品芸術的な作品であるわけですね。この右の、ジョン・ケージが描いた技法っていうのが、その例になります。And in performance art, like dance, so we also have notation for dancer. ダンスを披露するということについても、また一つ、ダンスの技法というものが考えられるわけです。And so I asked the question, are there any notation system for visual art? そこで私が問いたいのは、ビジュアルアートにおいて何か技法のシステムみたいなものっていうのが存在するのではないかということです。So in the 1960s and 70s, like the Japanese artist Yoko Ono, she published books on instructional art. That in the book, actually, she wrote down the instruction. And if you follow the instruction, actually, you can create a painting or drawing. そう1960年代や70年代に活動したヨーコオノさんが出版した作品なんですけれども、彼女の作品の中でですね、技法センテンスをに従っていくとグラフィックスが再構成されるようなものがありました。And another Swiss European artist, soloist in the 70s. So he is in the conceptual art. So he also produced a number of instructions and wrote down the instruction on the wall. And his assistant will follow the instruction to do the drawing for himself. これまた他の別の例なんですけれども、1970年代に活動されたソル・ルイットさんの作品になります。コンセプチュアルアートの作家さんなんですけれども、彼の壁にこういうふうな絵を描いてくれというような記述を残しまして、それをアシスタントさんがフォローしていくと、左のような絵が再構成されるわけです。And in this case, can we ask the question again, like a programmer who codes the software, and then the computer execute the software to produce the graphics? Can we, at this moment, consider software is also a piece of artwork? これらのことからですね、プログラマーがソフトウェアを書くということでは、さらにこの現在お話ししたコンテキストで言うと、コンピューター自身がグラフィックスを実行するというようなものとして考えることもできるわけです。So the logic actually is the background of my
artwork 50 Shades of Grey. So in my case, I chosen 6 programming languages. この、50 Shades of Grey という作品を作るにあたって、コンピューターのロジックっていうのは6つのこの、言語によってなされているわけです。And all the languages that I use in the artwork, actually I use them in my study in computer science. And also I use them in my profession as a multimedia designer. So in different years, I use different languages. Some of them already disappear and some of them still exist, but not that popular. 私が、コンピュータサイエンスで実際に使った年それぞれだったり、メディアアートで使ったそれぞれバラバラなんですけれども、それぞれの言語っていうのはもうすでに、なくなっているものだったり、まだ残っているものもありますが、全てのものが、もう人気である、あまり使われてないような言語になります。And those languages are created with particular application, like in artificial intelligence, education, or design. それぞれの言語というのはですね、それぞれ別の目的で使われているわけです。一つは人工知能のために使われていたり、他のウェブデザインのような他の目的に使われでデザインされたものになります。So in the internet, you can also find some artists or programmers. They write poems by using programming language. インターネットを調べるとですね、見つけることができるんですけれども、他の、多くのプログラマーというのはですね、プログラミングランゲージを使ってポエムというのを作っていることもあります。So in my case, I also consider the source code that I wrote in 50 Shades of Grey similar to poems. 今回私が使った、50 Shades of Grey というものもこれらのポエムに近いものと考えています。And I also make a point that in computer industry, so usually we have this fear of being obsolete. And most of the time we look forward to the new thing, the new invention, new creation. But we seldom look back and reflect upon what has become obsolete in the history. これらのポエムっていうのを私は何ですかね、時代遅れになってしまったものの恐れという観点から捉え直したいなというふうに思っています。で、これらはすでに我々はその時代の先を見るということをしますが、すでに経ってしまったもの、時代遅れになってしまったものっていうのを見直してそれを反映させるということをしなかったというところに、があります。So these are the rationale, the reason that I create the 50 Shades of Grey as just pure computer source code and by using very old languages and to show only the source code without the images as a media artwork. これが私が、この50 Shades of Greyを作った理由になります。純粋な、コンピュータコードを使って、グラフィックスを同じグラフィックスを作らせるというようなメディアワークの仕事として、作りました。Okay, so that's the end of the first artwork, and I move on with the new one with the name called the Hong Kong Patriot Part 3, The Red Scout. ここまでが私の最初の作品についてのお話になりまして、次が、次の作品 Be a Hong Kong Patriot Part 3と、香港愛国者というような感じですかね、のお話をさせていただきたいと思います。So this one is actually an interactive artwork using facial recognition and machine learning technology and put it back into the current political environment of Hong Kong.
And you may read from news that recently in Hong Kong we have quite a lot of political troubles. こちらはですね、実際はそのインタラクティブなアート作品になっておりまして、顔認識や機械学習といったテクノロジーを使って現在の香港の、政治的な、環境というのを反映させたものになります。皆さんもご存知かもしれませんが、最近その、香港での政治的な状況っていうものはもう反映しているわけであります。Okay, so the name of the artwork is a little bit strange. So basically, I took the inspiration from the Chinese propaganda opera in the 1950 and 1960. So this is the four of them that I used them as a reference in designing the name of my artwork. 今回のご紹介する作品というのは実はですね、中国のプロパガンダオペラというものを参考にして、それぞれ作られているわけです。And the right-hand sides are the name that I chose for the artwork. So the part 1 is Loptic, the Victoria Peak. Part 2 is the Fuzzy Ranker. Part 3 is the Red Scout. That is the one I'm going to show you. 右の、それぞれがですね、実際に使われた、私の作品の名前になります。そうですね。Okay, so the technical background is this picture. So this is a very popular one in the internet. It shows the Chinese policewoman wearing a camera in her sunglasses. And the camera with the ability to identify criminals in real time with facial recognition technology. 技術的な背景としてはですね、この左の写真に現れるようなその、警察官の女性なんですけれども、顔認識をできて、犯罪者やその容疑者っていうのを識別できるようなテクノロジーをかけたメガネになります。And another background is in Hong Kong a few years ago in the election, the Legislative Council election. And few of the candidates, they are stopped or disqualified from running the election based on the opinion they put down in social media. So the Hong Kong government actually doing text mining to classify the candidate, whether they are suitable to run the election or not. But they do it manually, so they didn't use any AI to do so, but just by human judgment. こちらの左の写真はですね、香港の行政区の、委員会の立候補者の方々なんですけれども、この2016年にですね、彼らのソーシャルメディアでツイート出された政治的な意見をもとに彼らが立候補を取り下げたというものになります。で、彼らは実際はその中国の政府がですね、テキストマイニングをして彼らが選挙にふさわしいかふさわしくないかっていうのを判断したわけです。こういった背景が私をこの作品を作るに至った理由になります。Okay. I also found a number of references in academic journal about facial recognition. So a few of them, they indicate that like they can judge our political ideology just according to how we look in the face. And also in the United States during the Donald Trump election. So there are also research that predict the voter whether they will vote for Democrats or Republicans by purely looking at their face. こちらがですね、アカデミックな、研究の、顔からですね、政治的だったりその人っていうのを識別できるようなテクノロジーの、参考文献になります。実際にですね、一つですけど、アメリカの例になるんですけれども、アメリカの投票者の人たちの顔を認識することで、その人が、共和党や民主党にどちらに入れるかっていうのを識別することが、できたというような参考になります。参考文献になります。
So in response to this, I want to create an artwork with this project to classify human face and to determine the owner of the face, whether he or she is patriotic or not. And in doing so, I train an artificial neural network, it's the convolution network, with hundreds of known faces in Hong Kong for the government official, counselor, or politician. ですね、今回のだから作品にアート作品にはですね、その写真の顔の人が、その人が愛国者か愛国者でないかっていうのを、ニューラルネットワークに判断させようと思いました。で、この元になった、画像というのはですね、香港の行政区の、議長でありましたり、政治的な、有名人の人たちの顔を使って、その人たちが、愛国者か愛国者でないかっていうのを判別をトレーニングさせました。So there are also issues in the project is the training data set is quite small. It's just around 300 photos. And also the application is very typical supervised learning. So who is going to classify which photo is patriotic or not? So this is also one big question. これですね、実際これを実行するにあたって問題がありまして、トレーニングデータっていうのはですね、実際はその300ほどで、ですからこの回で使うものは、教師あり学習というものにありまして、その実際には誰がそのトレーニングデータを、その人が、愛国者であるかそうでないかっていうのを識別するという判断が出てくるわけです。Okay, so this is the sample I use. So I basically collect and download them from the internet in the public domain. こちらがその実際にトレーニングで使った、サンプルになります。私はインターネットで拾ってきたものになります。And the first experiment I did is using unsupervised learning. So I just let the software to classify them into three groups. 最初の実験としてはですね、教師なし学習のクラスタリングを使って、それぞれ3つのグループに分けました。And the result will be this in the eigenface, that is the average faces that returned by this classification. でこちらがその、教師なし学習の結果の、固有顔と言われるようなものになります。And the left-hand sides are more older gentlemen or politicians. And the one in the middle, so they come with older and younger members. And the right-hand sides are very typical of the female face of the politician. 一番左の方はですね、少し年配の政治家になりまして、真ん中の方はもう少し若めので、右の方が、典型的な女性の政治家の顔になります。So the second experiment is supervised learning. So I myself classify the image into two groups, the patriotic one and unpatriotic one, according to their political opinions and also their speech and also their posts in social media to classify them into two groups. こちらがですね、2つ目の実験なんですけれども、教師あり学習を使った、分類になりまして、彼らの、スピーチだったり、ソーシャルメディアでの、意見を基づいて、彼らが、愛国者であるかそうでないかっていうのを分けて、実際に作らせたのがこの顔になります。And then the questions I raised over here is who is going to classify those photos. So in this step, this is myself, I do the classification. And then based on what can I classify a person, so I based on their public opinion and the political viewpoint. And the last question is more important is there any governance of those kind of
data labeling process in the AI industry. And we understand that it is more easy to classify an object like a chair or a car. But if we need to classify human face, who has this authority? And are there any rules that cover this particular labeling process in the industry? ですね。でここは私が問いたいのはですね、この誰がこのサンプルのポートレ写真っていうのを分類するかということですね。今回私がしましたけれども、何をもって彼らを愛国者であるかそうでないかっていうのを分けるっていうのは重要な問題なわけです。でさらにですね、私がこれ問いたいのはですね、AI の産業においてこういった椅子だったりというものを分類するには構わないのかもしれませんが、その人を分類分類するというときに何か統制のようなものっていうのはあるのかっていうのを問いたいと思います。And the other test, I also do facial recognition tests by using different service provider. The first one is the Microsoft, and the other one is Face++, which is a Chinese computer company. And this company is actually famous because of Donald Trump stopped it in entering the US business. こちら3つ目の実験になるんですけども、顔分析、顔の認識を異なるサービスプロバイダーのが出しているソフトウェアに基づいて行ってもらいます。左がマイクロソフトが出しているアズヤというものになりまして、右の方がフェイスプラスプラス中国の会社なんですけれども、これはドナルド・トランプがこの会社がアメリカに入ってくるときに止めたというのでも有名になりました。And in the fourth experiment, I tried to analyze the face of the audience. And then once with the analysis, it will try to match to a member in the group that classified as Patriot. And in this case, that seems if you want to be more patriotic, you can change your expression, change your face to the image on the right-hand side of the screen. That is a suggestion for you. これは4つ目の実験になるんですけれども、これは愛国者のメンバーの顔をマッチングさせるというようなものになりまして、左の顔からですね、その人に合った最も近い愛国者の顔をサレストするというものになります。でそれにまして自分の顔を変えたりとか表情を変えたりすることで、より近い愛国者の顔になることができます。Okay, the fifth experiment I did is try to live swap my face with those members who classify as patriotic. So this is a short video. こちらが5つ目の実験なんですけれども、実際にそのライブでですね、顔をその愛国者の方々とスワップするというようなものになります。So it gives you the idea that if you will be patriotic, how would you look like by comparing with those members? ですね、これは例えばなんですけれども、実際に自分自身が愛国者であったらどういう顔になるかというような実験なわけです。Okay, so now I move to the exhibition. So in the exhibition, the first step you're going to do is get a ticket from the ticket machine. I try to recreate the exhibition venue into something like a government office. こちらがその展示のご紹介にしたいんですけれども、最初にですね、展示会に入った後にですね、チケットをもらいまして、そこのナンバーをもらって、それで待つ、オフィスの中で待つというようなことになっています。And then the next step is you need to wait outside of the office. So if there are other audience inside the exhibition area. こちらがそのウェイティングルームになりまして、こちらで待って、他のオーディエンスの人たちと一緒になって待つというふうになります。And in the waiting room,
you can also see videos. And one set of video is the confession video I took from the Chinese TV station. So in China, a lot of cases when you commit something wrong, you will be asked to make confession in front of the camera. こちらがですね、ウェイティングルームで同時に見る告白動画というものになります、ね。中国のテレビでですね、何か、あなたが悪いことをすると、それが自分が悪いことをしたっていうものをレコードされて、それが放送されているわけです。And part of my interactive work is when you are inside the office, you will make confession if you are not patriotic, and your face will be changed into some patriotic member, and the audience actually can see your confession in this video display. ですね、この部屋に、オフィスに入る前にですね、顔がですね、もし愛国者の顔でなかったとしたら、愛国者の顔の人と交換されてしまうわけですね。で、その交換された顔っていうのが、実際に先ほどお見せしたコンフェッションループのビデオで放映されるわけです。Okay. So on the wall, there are also other photographic displays showing the icon face in the research process. こちらが実際には壁にですね、これらのスワッピングの技術の紹介がありまして、固有顔を作るような過程というものを見ることができます。And there are also a number of face recognition devices that can detect your face or detect your emotion. こちらがそのカメラになりまして、このカメラを使って今現在あなたはどういう感情にあるかとか、顔についての情報っていうのを抽出することができるわけです。So once it is your turn to go inside the office, it basically will do three things. One is to take a photo to classify whether you are patriotic or not. Second is run a recognition service to determine your details such as sex, age, emotion, ethnicity. And then three is try to find a closest match to your face from the member of the patriotic group. 実際にオフィスの中に入りますと、3つのことをすることになります。で、関心人に、3つのことをしてもらうわけです。最初にですね、写真をあなた自身に撮ってもらって、あなたの顔が、彼女が、愛国者か、そうでないかっていうのを分類をされます。さらにですね、顔の写真に基づいて、あなたの性別だったり、年齢、感情、人種だったりというものを分類されます。でさらに、顔に基づいてどの、愛国者のグループのメンバーの顔に一番近いかっていうような、マッチング情報っていうのも提示されます。So the results will also be printed out and filed in the cabinet. で最終的にはですね、これらの結果というのはプリントされまして、最終的にキャビネットの方に収納されるということになります。So this is the first one I was classified as unpatriotic. これが最初の方なんですけれども、私が写真撮られて、愛国者じゃないっていうのを見られた、判断されたことになります。So this one will go through the Chinese face recognition service that determine my age, ethnicity, emotion, and other details. こちらは中国の、ソフトウェアサービスを使って私の、年齢だったり、人種、他の、行動指標についての、提示になります。So the third one is it will try to find the closest match to one member from the patriotic group and then show it to you. こちらが最後になりまして、私の顔に基づいて最も近い、愛国者グループの人の顔を提示したものになります。So after that, detailed reported will be printed out. 最終的にはこれらの結果というのはプリントアウトされて、
いうふうになります。And so in case if you are not patriotic, you will ask to make a confession in front of the camera. もしですね、もしあなたが愛国者でないという判断された場合は、カメラの前で、あなた、告白をするわけですね。反省文のようなものをさせられるわけです。And then your confession video will be showing live to the outside of the office. で、それで最終的にはそのあなたのコンフェッション、告白動画というのは、そのウェイティングルームで先ほどお見せしたスクリーンに放映されることになります。But your original face will be swapped with the patriotic member during the confession. この告白の間にはですね、あなたの顔は、愛国者のグループの顔に、スワップされた状態で放映されることになります。And then finally, your result will be put in the cabinet. So this is optional. If you are willing to do so, you can put your results in the cabinet. Some of the audience, they refuse to put in because they consider it is the private information. ですね、この結果を最終的にはですね、キャビネットの中に入れることができまして、もちろん全員が見るような形で収納するものできるんですが、誰も見られたくないということで、その違う収納の場所に入れる人もいます。And the audience can also open the cabinet to take a look of others' result. オーディエンスはですね、このキャビネットの中を開けて、他の人の結果というのも見ることができるわけです。I also try to recreate those kind of secret records in the communist time in Eastern Europe or in Russia. So everyone got a secret record in the government. Sorry, Brian, can you say that again? Okay. And I also want to create the feeling that which is similar to the old time in the communist countries. Okay. So every citizen has their own secret record kept by the government. ですね、私は他のコミュニストの国のシークレットファイルというものを再現しようとしたわけですね。Okay, so that is the end of my presentation related to the artwork. And the second artwork, actually, I tried to play with the idea of machine learning, and especially in the classification process. So in English, usually we refer as data labeling process. これで私の発表の最後になります。で特にその2つ目のアート作品なんですけれども、機械学習を用いて、顔の分類をさせたものになります。Okay, so is it we're going to the Q&A question and answer moment? Yeah. Q&A はい。Is there any questions? 何か質問があればぜひ。So I really want to know about how was your audience response through the experience of the 3 stages of detection and recommendation and confession. So what was how are the audience's responses? I cannot hear clearly the three words that you mentioned. So can you type? Just I want to know about the visitors' response on your works. Okay, so you mean the second word,
the machine learning work, right? Okay, and there are various response because some of the audience are very serious, so they ask quite a lot of questions and they hesitate to let us to keep their details. And some of them even refuse to make confession or declaration because they do not want to have a record of they making some statement openly. And quite a lot of them, they just having fun. So they will not consider, or they did not actually think too much about the consequence or any potential danger that if the records are kept in the cabinet and viewed by other people. So there are different types of responses, but because in media art exhibition, a lot of the audience are younger generation. They are pretty open to sharing information in the internet. So in this case, they do not care too much about the idea of privacy or surveillance. And this is also one phenomenon that I note of. And in terms of the facial recognition, they are also critical of the process, that how can we judge someone's like the love to the country by like looking at the face only. But when they, for example, the face is scanned and then match with some politician or other government official, so usually they find that part is funny instead of worrying in the exhibition. So this is the overall response that I observed during the exhibition. And so it's only a minority of them, they are very cautious about the consequence of the face recognition technology and the machine learning technology. But they know this exists in our society, but they do not pay too much attention to it at the moment. すみません、ちょっとだけ日本語訳入れさせてください。ですね、元々の質問がですね、オーディエンスから2つ目の作品についてどういった反応があったかということなんですけれども、で、結果としては、何人かですね、もちろんすごくこう真剣に考えて、あまりこのコンフェッションビデオに移りたくないような、人もいたわけなんですけれども、実際に来た方々っていうのは、こういうメディアアートの展示会ですから、若い世代で、オープンな人たち、ソーシャルメディアでもその意見を共有することにあまり、抵抗がないタイプの人が多かったように思います。でですね、またもちろんその顔認識の判断、誰が、顔だけによってその人が、愛国したかそうでないかっていうことについては、とても批判的な意見も見られました。で、っていうことですね。なんか言ってるような気がするけど。Sorry, Brian, can you say that the last part, the minority of people? Sorry, you mentioned this the very last part, some minority of the people who don't care or just more. So they care. The minority of them, they are very serious. Okay. About the consequence. Yeah. 先ほど最初にも申し上げた通り、かなり少数であるんですけれども、こういった技術に関してとてもの結果についてとても批判的だったり、結構シリアスに考える人たちもいたということです。And what about any
criticism or censorship or criticism you've received from more official people or institutional people? Can you hear me? Yes, I can hear you. Yeah, can you stop a little bit? Japanese, sorry. Japanese. ですね、それに続いて質問なんですけれども、この、これらの、展示会において、公式の、研究所だったり、政府のような方々からの、反応はどうだったかっていうことなんですけれども、いかがだったでしょうか。And for we in Hong Kong, actually, if your activity do not draw too much attention from the public, so the government, and also maybe the Chinese government will simply ignore that because it's only account like the minority in the general public. But in case if your publication or if your activity will draw millions of participants, that they will be concerned about that. So usually in media art, we are a minority in Hong Kong. So the biggest number we can have maybe just close to 100 in an exhibition. That it seems like that most of the institutions, they do not kind of experience too much censorship in terms of this scale. But for other institutions that they do like illustration or comics, and which have much better popularity, so that they can draw quite a lot of the audience in this case. And there are cases of gallery and exhibition being closed just before the opening, so that this is the situation. But in media arts, because we are still not too many audience in this case, it's still okay for us to work on with this kind of exhibition. じゃあ、答えさせていただきます。大抵ですね、このような、香港の政府などはですね、メディアアートっていうもの自体があまり注目されていないので、あまり気にしないということなんですね。で、大体展示会に来るのは100人ぐらいの小規模なものになりまして、こういった活動に対してはあまり過剰な反応っていうのは見られませんでした。で、他の研究所とかでね、イラストレーションのようなより注目を引くようなものに関しては、注意がより向かれるんですけれども、これぐらいの小規模なものに関してはあまりなんていうんですか、介入のようなものはなかったということです。And also there are different responses. So because I teach in university, so a lot of postgraduate students, they come from mainland China. So sometimes when they looking at artwork and criticism to the Chinese government, so they show some sort of embarrassing expression, but they actually didn't voice out in the class, but they from the face that we can note of this change of expression suddenly. ですね、異なる他の反応としてはですね、私はもう大学で授業をしてまして、卒業大陸の方から来た学生の人たちなどはこの作品を見ると、実際に行動することはないんですけれども、恥ずかしい顔をして恥ずかしい間がついたような顔をしたりするようなこともありました。僕の方からちょっと質問してよろしいですか。僕の方から質問しますけれども、今大陸の方からという話がありましたけれども、香港ペイトリオットという言葉が意味するものはもしかしたら自明なのかもしれないけど、自明じゃない人たちもいるのでちょっと説明してほしいんですけれども、大陸愛国と香港愛国みたいなものがあるとして、大陸が好きで香港が好きでという愛国なのか、あるいは大陸に対してアンチで香港愛国っていうものがあるのか、あるいは大陸
大陸に対する愛国があって、香港に対してはアンチだったりするのか、で最後に大陸にもアンチで、香港にもアンチで、全く愛国ではないっていうのの、一応4つ考えられるんじゃないかなと思いますけど、そこのところの基本的な香港ペイトリオットという言葉で説明していることはどれに当たるのでしょうか。So I would like to ask some questions, like the meaning of the Hong Kong Patriot. So I want to make the word meaning of clears, because we can categorize somehow like 4 different things. One is that you don't like the kind of main part of China, but you love Hong Kong, or like you like the mainland main part of China and the Hong Kong, or you don't like much the mainland China, but only love Hong Kong. And also you can think of like neither of them you don't like. So how would you like no could you clarify what's the meaning of Hong Kong Patriot here? So the definition or the description I use is basically the loyalty towards the mainland Chinese government, and which I ignore those cases that whether there's someone who like Hong Kong but they do not like the Chinese government, and for those classified as unpatriotic in a sense. So the patriotic to the nations, and we often forced to believe that we are part of the bigger nation of China. So in this case, the patriotic is only one target in a sense, is the mainland Chinese government. And I also do not differentiate, because some people, they love Chinese culture, they love the landscape, and they love the Chinese painting, but they just do not love the communist government. And so in this case, I also classify it as an unpatriotic in a sense, because in the Chinese government discourse, so they equate everything with the party, with the communist parties and the government. So if you kind of disagree with the party, so you are not patriotic as well. So this is the situation. ですね、私がその意味していたのは、その大陸に対して、大陸の中国が好きな人を、香港愛国主義者と呼んだということになります。So sorry, let me ask a question. Sorry. So you meant like the people, like Hong Kong patriot, meaning that the people who love the culture of China, the mainland China. Not exactly adopting the culture, but they are loyal to the government. Okay. その現在その共産党が支配するようなその国の在り方っていうのにも賛同している人たちに対してのを愛国者というふうに読みました。ですからその中国の文化が好きでコミュニストパーティー共産党が支配するような世界が嫌いっていう人に対しては愛国者でないというような分類になるわけです。Thank you. Okay, thank you. 大丈夫。And one more question? 他もう一個くらい誰かどなたか。ペッパー君。Robot has a question. Pepper raise a hand. Pepper raise a hand. So, however, じゃあペッパー君。じゃあ何か。He can't speak. Interesting. Yeah. じゃあどうですか。このくらいにします。いいですよ。はい。翻訳をお願いします。はい。はい。
今日の回がこの出版記念という回の流れなんですけど、要はこの出版、パブリッシュですよね。そのパブリック、公にするという流れの中と、あとそのアートをこう広めるという中で、実際に今日発表の中でもリパブリック、要はその、共和国という意味でしょうか。そういった中で、その今、すみません、ちょっとデリケートな話かもしれませんけれども、その香港出版をするという、出版するという行為が、抱えているリスクとか、その存在するリスクにいかに、対処していくかというのは、少し今後、慎重に歩みを進めていくべきことなのかなというのをちょっと思っているんですが、そういった中で今後アートというものは、外に出すときにちょっとこう気をつけて出すようになる。言ってしまえばそのアートが暗号化されて、今度それを読み解くようなデコードする能力が鑑賞者に求められる時代が来るのではないかなという、ちょっとその創造的なシナリオをこの前ちょっと思いついたんですが、そういう鑑賞者側が今後 AI とかを通じて提供されるアートを人間がデコードする能力は、これはむしろ文化として口伝のような口伝えとか、そういった形で伝えられていく重要性が増すのではないかなと思ったのですが、すいません、ちょっと雑談的な質問で申し訳ないんですが、よろしくお願いします。Okay, so this is a little bit long actually, but so today's event is like a commemoration of publishing. So I'd like to ask some questions about so today's your talk is also to make things the public, also and also related to like a republic in China as well. So there's some how do I say connections the public. Then I also thinking that like publishing in Hong Kong now, maybe there's also risk, and then that's going to be somehow we have to should care about, because once that it's like detected, then it can be like prohibited. But I also wondering recent days I kind of come up with the idea that maybe art somehow going to be like kind of crypticize, like make it conceal people cannot understand, but somehow the computer or kind of decipher that who detects that kind of crypticize statements. And then additionally, the human for decoding, maybe it's more important like a verbal communication without, I think, the some lightings or publishing, getting more this kind of verbal communications would be more important in that perspective. Question は誰になりますか？クエスチョンといいますか、その質問というか、つまりそのアートに組み込まれるコードをデコードする能力というのが今後人間側に非常に重要になってくる。ただしそれはその出版ということで発生するリスクをかいくぐる形で、人伝えに、つまりあまり公にはパブリッシュ広めたいんだけれども、安易にパブリッシュできない、そういう流れで、広まっていく。だから質問としては多分そのソーシャルに対してコミュニティの重要性が増すんじゃないかというような質問だと思います。Okay, let me try to translate what he meant, like my perspective. So now the art itself, like you, so getting the so you want to make the art make more public at the same time, but if somebody's
like Chinese government look at that, then that will be prohibited. So you want to somehow crypticize, so make it conceal to some community, some people who can understand that the context. So there's a kind of dichotomy, there's the two factors. You want to make it public, but at the same time you want to conceal the art. So I think that his question, do you think this kind of in this social media, this in this society, like this kind of community is going to be more important than before? I think the intention to conceal may not be very valid, in a sense that when we are creating artwork, so we would like to reach out to the public, to more audience. But at this moment, we also have a risk. So if we have too many audience, that it may give us trouble also in terms of the censorship. So this is the dilemma that we are facing. But usually we will not think about we want to hide or we want to keep it secret. So once we have a public exhibition, so we invite everyone. So we welcome everyone to come to the exhibition and also make the criticism as well. And in case if it will be closed down, so this can be part of the performance as well. So I think in other situations, not my exhibition, they encounter this situation, especially those from manga or comics. So they have bigger audience. And I can't remember the second and the third question. So is it the second question related to computer or the software during the criticism? Or let me translate your part first and ask. Okay. ですね、これはもちろんですね、その作品の展示というものですから、すでに作品では公のものにしたいわけですね。もちろんそういったこういった問題に対して、検閲のようなものっていうのも気にする人がいるんですけれども、私たちがこういった展示会をするときには必ず誰しも参加できるようなものにしているわけです。さらにこういったその展示会というのは一つパフォーマンスのようなところもありまして、そういったものを意図しているわけです。で、Okay, yeah, so we can restart the conversation. So, second part. I think that his idea is that now, as you say, we want to make things more public, public thing, but at the same time also censorship as well. So somehow, in the future, later on, maybe it's more important that somehow that those kind of statements can be understandable for certain people who can decode it. That kind of community is going to grow. Or yeah, so I think he's asking, what do you think about this kind of opinions? I think in the long run, actually, the audience will grow, and also more people will understand you can use message about the consequence of machine learning and artificial intelligence. And at this moment, it's still something like a black box. So this is something closed. So we do not understand what's happening inside face recognition or machine learning. But I think the role of the artist actually need to open up the black box such that more audience or more
younger generation, they have the knowledge and they also have the access to information to understand how machine learning works because it affects their daily life and also their future. 現状起こっていることとしてましてですね、これらの機械学習というのは AI とかっていうのは、箱のようなもので、その中に何が入っているかわからないというものになっていまして、それをまず開けるで、その若い人たちにこれらの、技術の箱というのがどういった仲間になっていて、どういったその結果を生み出すのかっていうのを広めていく必要があるんではないかと思います。大丈夫ですか？OK そろそろ時間なので、ここでそろそろ終わりにしたいと思いますけれども、ブライアン・ワイチン・チュンさんには最初にOISTで展示した6点の作品についての説明と、あとそれからその後は最近の人工知能、特に顔認識、機械学習を使った非常に興味深い新作についてのですねお話をいただきまして、どうもありがとうございました。ちょっとこれは英語に訳さないまま拍手に行っちゃっていいかな。はい、じゃあどうもブライアンに拍手をお願いします。Thank you very much. Okay. Thank you very much.